Nâng à, xâm đánh pháp kê đời nẹ đợt tây giờ tiệt đôi chìa bệnh sở rây bọt đã đài lắng rưu cơ thà niên khó chất ra nà, bàn sở đạp bà thò hơi chìa nẹ bòm ra con côm khăn ông bà kê nà, nà niên khó chất ra nâng vì chân năng pháp thò rưu cơ thà xâm đánh thò đó nẹ đợt tây chìa bạn đi xay nè ca sở đạp bà thò bà dương nâng đó chìa thò mà đá niên khó chất ra nâng niên nâng cứ អ្នកបំរើរបស់ព្រះនាងរបស់ម្ចាស់ស្រីរបស់ខ្លួនហ្នឹងនាងឲ្យគេឲ្យលួយទៅទិញផ្ការាល់ថ្ងៃមួយថ្ងៃ8កហាបណៈ8កហាបណៈតែទិញផ្ការទាំងអស់ហ្នឹងគឺទិញអត់អស់ទេព្រោះតែតែលួយខ្លះអីខ្លះទុកអញ្ចឹងណាលួយលួយហ្នឹងលាក់ហ្នឹងទុកខ្លះដល់ពេលបានស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះរហន្តបានសម្រេចសោតាហើយលែងលួយតែម្ដងញាតិញោមណាលែងលួយ លែងលួចទៅសាយដោយសារតែមានធម៌ដល់អបជាអបនិស័យនៃការស្ដាប់ពធធម៌ហ្នឹងណាកុំខ្នងដល់ពេលជាអបនិស័យនៃការស្ដាប់ធម៌បានសម្រេចសោតាហើយក៏បានសំដែងពធធម៌ហ្នឹងប្រាប់ដល់ព្រះនាងម្ចាស់របស់ខ្លួនហ្នឹងណាខ្ល้ายជាគ្រូបាអាចារ្យរបស់គេទៅប៉ណាខ្ល้ายជាគ្រូបាអាចារ្យរបស់គេទៅដោយសារអីដោយសារអានិសង្សនៃការស្ដាប់ធម៌អញ្ចឹងក្នុងចំណុចទី3វាចំណាំង ណាប្រាប់ធម៌សំដែងធម៌ដល់អ្នកដតីដោយការការស្ដាប់ហ្នឹងឧបនិស័យនៃការស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងណាចេះពធធម៌ទៅឧបនិស័យប្រាប់ធម៌ដល់អ្នកដតីអញ្ចឹងដោយការស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងដែរហ្នឹងហើយហ្នឹងគាត់នៅលើកជាចំណុចប៉ុណ្ណាឧបការឧបនិស័យនៃការស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងគឺទី4គឺថាសច្ឆេយ៉ាងស្វ័តឆេឬក៏ទន្ទិញណាស្វ័តឆេឬទន្ទិញពេលនេះ จองนิยายถ้าเนี่ยได้ธลอบมีปลายเนี่ยธลอบมีการสนสมตกสนสมนุปัญญาตกรอบจิตมาให้นั้นจิตนานาเต้าก็รำเมงศึกษาเรียนสูตรเต้าก็รำเมงฉับจำฉับยลฉับดังฉับจับบานก็น่ะเคยทัวเต้าโดยถ้าจองแต่มาดองจองเรียนจองตื่นจองศึกษาเรียนสูตรได้จังปอจองศึกษาจองเรียนสูตรบ่ซั่นน่ะยังอดมีปลายอดมีกระแส យើងមិនអាចស្វាតជាយើងមិនអាចទន្ទិញបានទេដូចជារឿងចូលៈពន់ធុកលោកគ្រូបងណាដែលចេះរឿងចូលៈពន់ធុកចេះរឿងហ្នឹងណាចូលៈពន់ធុកមហាពន់ធុកណាណាហើយលោកគ្រូបងជួយសម្ដែងតិចក៏បានដែរបើសិនជាចេះថាមិនទៅចូលៈពន់ធុកហ្នឹងហេតុមិនបានចូលៈពន់ធុកហ្នឹងគឺថាល្ងងល្ងិតអីចឹងទៅមែនទេណា มาปีเอ้มาปีบาปกรรมระบอครูนจังเต่าครูบอลจำเรื่องนั้นใช่ไหมนะอย่างจังเรื่องนั้นเวียนนำนาดำตรงใช่นะโลกทลอบเจียบบุชีบิโคนะโจละปอนทกนั่งเมียนบองมาอ้องสมุทาอ่ามหาปอนโจละปอนทกมหาปอนทกดาวเปิลกอดโลกทลอบบานบูได้เคยโลกมาอ้องนั่ง ដោយថារៀនវាអត់ចាំខំដែរខ្ញុំខំមិនទិញខំសិក្សារៀនសូត្រតែតែចេះតែអត់ចាំណាអត់ចាំអត់ចេះដូចល្ងងអីចឹងណាដល់ពេលល្ងងដល់ពេលចឹងបើអាប់គេណាដល់ពេលបើអាប់គេចឹងដល់ពេលកើតម៉ោនៅក្នុងសាសនាតថាគតនេះព្រះបរមគ្រូនៅយើងហ្នឹងគឺបានកើតជាចូលៈពន់ធុកហើយមានបងម្អងឈ្មោះថាមហាពន់ធុកហើយបានបួសទាំងពីរនៅក្នុងពុទ្ធសាសនា ហើយនិយាយពីបងរៀនធម៌ចាំចាំហើយប្អូនហ្នឹងគឺរៀនធម៌មិនចាំហ្នឹងទេរៀនធម៌អត់ចាំរៀនអ្មិចក៏មិនចាំអ្មិចក៏មិនចាំទិញតែមួយម៉ាត់ហ្នឹងទិញទៅទិញមកទិញទៅទិញមកអត់ចាំហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែរអញ្ចឹងឯងដែលរៀនតែយ៉ាងកិញមួយរៀនដប់ឆ្នាំអត់ទាន់ចេះហើយញោមមានឯងអាត្មាប្រហែលថាជាមានឯងគុណអើយកណារៀនយ៉ាងកិញមួយតែគុណកណារៀនចិត្ត5 6ឆ្នាំកណានៅតែមិនចេះហើយនៅតែមិនច្បាស់ដឹងល្មិច
nè chẳng hạn mình đã khá chẳng ấy mình đã khá đã tao trăm mà thằng má sau trăm đấy nó nhôm thóp tính tấn á thằng má rồi tính bán mùi mùi nó ngô bà tại tao sao bồn kia tao sao bạn này say cái kia đã tao riêng trăm riêng trăm riêng trăm chập trăm á nhôm nè chập trăm chẳng đôi ra chỉ bạn này say cái thóp dần xong mau là cái thóp bàn sắp đạp cái thóp bàn riêng cái thóp bàn thôi chỉ thóp mà tiền nâng chẳng cái chập trăm nâng tìm mùi hai tìm pí cái thọ ban sắp cái thọ ban riêng cái thọ ban thôi chỉ lẽ khả năng thọ mà tiền đây dân tấu nè cao chiên là ná đôi thạc khơi khơi thọ nó châu chật mẹ nó được rubon châu chật riêng châu chật sắp châu chật tình tình như dân tấu hay có chạp chạm mà dân tấu nè khá con là lư thọ sắp thọ nó chứ khá ba trong prehen dân tấu chắc viên viên tràn bài tràn sân than chẳng nè con là lư ra dùm đánh thọ một cái đấy bạch bạch chẳng chẳng bàn tha chi ốp bạn thì sai dương mình đốt ốp bạn thì sai hãy công dừng không tha đời dân là dương ở mình đốt bạn ốp bạn thì sai này ca sắp này ca sắc xa lên sâu đây chân tư nâng này ca sắp đạp này ca thư sở mà thị ca mà than ấy ấy chân tư chẳng hỏi tất cả bạn sắp đạp đây vì cha là na đây nâng chi ốp bạn thì sai một chiếc tâu một chiếc một chiếc tâu một chiếc chẳng dương chê ta miên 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 dương xong lôi tục chẳng á nè đôi dương xong lôi tục chẳng xong lôi tục rộng xì tục đôi dù dù tờ bạch lôi nó như chạy thật cao ấn đầu là đọc bê ca riêng sốt kinh chẳng này ca riêng sốt chúng này đang dương chạy thật cao ấn ca trăm rồi bỏ dương ca tình tinh ca xoát chia sát chia năng ca xoát chia ca tình tinh nó có chạp trăm mấy chân tóc đời xa tại ông bạn đi say dương tình tinh rơi rơi đôi chỗ lạ bọn thục chẳng và áp kê chân tóc tình tinh ọt chám nhìn nhóm nó ọt chám đời xa ba bạc cam này ca bằng áp ghế nè chẳng bàn tha khơi kia lồng ngung khơi ấy bờ sợ điên kia bờ sân ấy chẳng hạn nắng ba bá như chúng khơi kia một tinh thoa cò chạm mình chẳng đâu anh nắng công bà áp ghế dặn miền ba bậc cam riêng ọt sâu chạm ọt sâu ấy chẳng đâu bỏ nắng cứ ông bạn để sai này ca sẽ đạp thoa nè sau tăng pa và tệ ông quan là hành tệ vì chẳng nắng sạch chia yang chia bà lai tất can sao ta riêng dục nâu bè vỉ nây bè sô bè vỉ thom sá đạp bà thoa dùm đánh thoa đỏ nẹ đợt tây à xoát chê tình tinh nâng cứ chạp chạm chàng tàu nâng chạp chạm nâu bà thoa nâng nhìn nhóm bò nâng cứ tha chùm nội pram giang nâng chùm nội nhạc ca nây buồn giang bò ốc bạn đi say nâ ốc bạn đi say nâng chia bà lai chia cờ say chông tổ can sao ta bạn đã bọc cồn ấy nó chết na mùi chẳng tàu chẳng chia bần to tiệt nó còn không có cả những cái tháp phol này cả sẽ đập vào thó buồn già tiệt đây là prasma samput trong ban sẩm đầy bỏ tì mùi những cái tháp put ra sa sản năng viro chế tệ viro chế tệ put ra sa sản năng viro chế tệ tì pí và hụ sọt tàu nâng che nâu put ra vật chân tràn put ra sa sản năng vị rô chế tệ nó cứ thanh nhang của Phật Sát Na rồng rương vị rô chế tệ nó vị rô chứ nó rồng rô vị rô nó cứ tha ở rồng rương nà vị vị rô chế tệ nó cứ tha rồng mây nhang Phật Sát Sanh nó Phật Sát Na rồng rương ấy chẳng tàu hộ Phật Tao chỉ nè chế đăng nó Phật Vát chỉ nè chư đan ti pi ti bay sâu cả tệ Parayano sô cơ tệ Parayano nó cứ tha lúc sạp tốt can sô cơ tệ phục tí bốn nó cứ tha bà đệ vệt nó cứ tha chạy thật lúc rồi cứ tha trả đắng nấu mẹ phòng nộp biên rồi cứ tha bà để giặt bà để bắt bà để vệt đâu